Siemaneczko, siemaczki, z tej strony Filip i dzisiaj ze mną Kakao. Jestem Kakao. Nagrywamy ze Skywarsów. Jesteśmy na mojej trzeciej ulubionej arence. Takiej? Trzeciej. Aha. Znaczy w rankingu na trzecim miejscu, tak? No tak jakby. Takie top freak. No tak. Dobra, nice. Ale mam itemki. Nice, ale mam słabe itemki. Dobra, tak to nic nie zrobimy z tym. Ogólnie to ja tutaj potulca nie mam. Jasypka. Mucha, haha. Ja tutaj sobie pójdę do tego tutaj typeczki. I tutaj jestem na wyspie Lipa. Go odkuję. Ej, nie, to nie ja, to ja. Co? Myślałam, że to ty. Sklepali cię? Prawie. Prawie to nie tak. No ale mam zarąbiście koks mieć. Przypadek nie sądzę. Michał, gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Ja tu jakiegoś typka biorę z łuku. Kakao, gdzie ty jesteś? Ja tu jakiegoś typka z łuku biorę. Ale mam seta. Ja mam dosyć dobrego, a ty jesteś pewnie na środku, nie? Nie. Nie jestem na środku. Skąd takie podejrzenie, że jestem na środku? Bo ty dużo chodzisz na środek ogólnie. A masz jakiegoś fraga? Nie masz. A ty masz? Dobra, idę chyba na środek. Tak, idę na środek. Jest tam typa, tam. I co niedługo będę na środku, jak mnie ktoś nie zrzuci przypadkiem od głos. Już jak głupka mnie pokusuje. To jest jakiś ten... To jest jakiś... Ogólnie... Fix. Dobra. Zjechałem go na lajcie. No to dobrze, że wyjechałeś na live. Jezus Maria! Jezu, ale mnie przestraszyłeś. Aura. To sklepali cię? O, jakiś gość miał aurę na 2 hity mnie zjechał. Gdzie jest ta aura? No tam. Ten farming masz nagrany. Okay. Ładnie na pójdzie. No to dobrze. Ogólnie wiecie, tu gdzieś widzę. Widzę. Dobra, ale czekaj sobie mieć. Na środku jesteś, ten farming do ciebie strzela. No to on ma jakąś aurę. Aury na łuk nie ma. No Jezu, on do mnie strzela, a ja jestem za ścianą. No bo tu się jeszcze nie zabudowałeś po drugiej stronie. Nie wiem, ale to i tak było. Masz jakąś perełkę, on do ciebie idzie jak coś. Idzie? No. Tak? Tak. To źle, że idzie. No bardzo źle. No jajka. Próbuję go zrzucić. Co? Chyba, że no knoka ma. No to lipa. Łe. Weź się podbuduj w górę może. Taki prowizoryczny ten. Czego ty jeszcze wszystkich skrzynek nie wziąłeś? No bo mi się nie chce otwierać skrzynek. Ja może tu jakiś będzie perełka. Ej, jaki ten typ ma miecz? Jak sobie. Ej, miałeś rację, dobrze, że otworzyłem skrzynkę. Co masz? Diamentowy set cały i diamentowy miecz. Idzie, wlazł do ciebie. Łe, ale ma aurę! Dobra, mamy to na odcinku. Ale dostałeś knoka na twarz. Ha, No. dobra. Dobra, no to na dzisiaj tyle. Cześć.